Atindiot nebo lo. Chepkoech ak Kipkirui kemboi. Chepkoech ak Kipkirui ko ngetyotin eng kemboi. Ame amitwogik chebo langat eng sait agenge. Amishe ak weringwai. Imunye ak kokerei tv tugul. Kerei weringwai tv ak inne. Imokone weringwai eng sait aeng. Mwetegei Chepkoech ak beek cheburgei. Mwetegei Kipkurui ak kosit kelek. Somani Chepkoech kitabut ak kopirto met. Koru akine Kipkurui atindiot nito eng or ne ter. Kipkirui ak ane kokingetyotin. Kiame amitwogik chebo langat tugul. Kiame chebo langat koboto werinyo. Kimunye ak keker tv tugul. Kerei werinyo tv ak inne. Kimokone werinyo sait aeng. Amwetegei ak beek cheburgei. Mwetegei Kipkurui ak kosit kelek. Asomani kitabut ak apirte met. Rue Kipkurui ak inne yon kaaru. Tebutik. Tebutiet netai, Kipkirui ak Chepkoech ko ngetyotin? Tos ngetyotin Kipkurui ak Chepkoech? Eeh ngetyotin. Tebutiet nebo aeng, amishe icheget eng sait agenge? Tos amishe eng sait taman ak aeng? Achicha, maame chebo langat eng sait taman ak aeng, amishe eng sait agenge. Tebutiet nebo somok, tindo werit? Tos tinye chepto? Achicha, matinye chepto, tindo werit. Tebutiet nebo angwan, kere tv ak weringwai. Tos kere tv weringwai? Eeh kere tv weringwai ak ichek. Tebutiet nebo muut, wendi korue eng sait aeng. Tos wendi korue weringwai eng sait somok? Achicha, wendi korue eng sait aeng. Tebutiet nebo lo, mwetegei Chepkoech ak beek cheburgei. Tos mwetegei Chepkoech ak beek chekaitit? Achicha, mamwetegei Chepkoech ak beek chekaitit, boishen beek cheburgei. Tebutiet nebo tisap, mwetegei Kipkurui ak kosite kelek. Tos site kelek Kipkurui? Eeh mwetegei Kipkurui ak kosit kelek. Tebutiet nebo sisit, somani Chepkoech kitabut. Tos somani Chepkoech kitabut? Eeh somani kitabut.